Maria Konopnicka, Zosia na wsi. W ogrodzie. Pójdź, laleczko, do ogrodu. Słonko cudnie dziś przygrzewa. Znać i kochać trzeba z młodu nasze kwiaty, nasze drzewa. To jest, widzisz, śliczna róża. Masz, powąchaj, hop do góry. Jak urośniesz, będziesz duża, to dostaniesz kwiatek, który... Tutaj pod nią stokroć świeci i fijołki patrzą z trawki. Bardzo brzydko, kiedy dzieci depcą kwiaty dla zabawki. One wszystkie czują, żyją, a ten zapach to ich dusza. Taką łapkę zaraz biją, co to każdy kwiatek rusza. Patrz, tu rosną tulipany, a tam znów narcyzy kwitną. A tu bratek główkę wznosi, główkę śliczną, aksamitną. Dalej w sadzie jabłoń stoi, stoją grusze w białym kwiecie, nasza wiosna je tak stroi, najpiękniejsza wiosna w świecie. Zapamiętaj dobrze sobie, na co patrzysz, lalko miła, żebyś mi też potem w mieście wstydu kiedy nie zrobiła. A co też tam na wsi rośnie? Za powrotem kto zapyta? A tu panna palec w buzie i nic nie wie. Wstyd i kwita! Hej, Lisku. Czytał tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Dzięki, że jesteś i do usłyszenia.